batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála alamot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 15 tarík Novembor 2025. Toi yián fúrase onorár muúntu arekbar házir ói giyé. Beci afsusor hotá, añárar Rohingya endilla ken age zargói. Endilla ken dase Mog ókkolore dase sáñdder, Mog ókkolore dase añárar zibá niki jane ducmon asé, Mog bagi, ibáre endilla gorí ken modot gorédde buli hoiyére beci afsus lager, beci ferecani lager. Ó mor Rohingya zati, duniya yíanor mazé tuáñra musolman noiyére endilla ducmoni goródde, Rohingya zat musolman ói baade Rohingyar loi ducmoni goródde. Tuáñra duniya yíanor mazé aziya hodin basibá? Aijja no hailla, hailla no foóru to duniya yíanottú zagói foribó. Toi tuáñra iín ki gorór? Aziya yíantu gella hailla óite aijja dui dine diyán dase fotó dahá zar. Murung loi Arkan Rohingya Salvation Army dase kessú sáñti fuain loiyére dase murung loi fotó hodin gurúfor mazé duñradde dahá zar. Toi yíanor mazé onoráttu báfonor mazé hondilla aiyé, mor báfonor mazé failam de. Hín dase ducmonoré faida gorí dedde. Kiyólla hoitó gile, ehónor thaimor mazé Arkanot ziín murung fara ókkol asé, murung únoré dase Mog bagi ókkole farattú tulí diyére moidanor mazé kemp banai, kempor bútore golai eri ze toziya, ze zulúm ín gorér, iínor babote dase añárar kessú Rohingyar activist, ar dase kessú Arkanot dase añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr activist ókkole dase duniyar agamata statement ókkol lekíyore duniyare zanar. Rohingyare aziya dase 1942 óite zulúm gorí gorí aiyédde, e Mog bagi úne, Mog koum úne, aziya dase Arkanor mazé murung koumoré dó hoilla zulúm gorédde yían dase duniyar agamata sobutor sáte zanar. Toi yíanor fúañti fúañti ziín niki Rohingya koumor bútore táki Mog bagi dalal zuún niki munafek ókkol asé Rohingyar nosolor bútottu, uúne ki gorér ebar? Ziín Mog bagi, añárar Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre dase Mog bagi loi fotó ekkán hoótte maijjíl no mare, fotó iínor dase ehónor thaimor mazé ki gorér? Social mediar mazé share gorí der. Kiyólla? Mog bagilla faida ófan. Iín añár sócor mazé zeilla niki añár buzonor mazé ziyán aiccé yían onorár muúntu ki gorí de, share gorí de. Te ebar fotó iínoré share gorónor motolob ki? Mog bagi dase duniyar pecarottú, duniyai dase Mog bagiré giya goríbo de, zulúm goríbo de, Mog bagiré dase pecar dibo de. Iínottú dase Mog bagiré basaibólla, Mog bagi zalem de yían dase duniyait muúntu sobut ói zaibói de, murungoré dó zulúm gorédde yían dase sobut óibo de, yíanor mazé sobut noóibolla bóli ki gorér? Ó murung loi hoótte dase añárar bái ende fotó maijjín, iínoré dase social mediar mazé share gorí der kiyá duniyaiye fafán. Buzí faron né? Yían buzí fanéri? Ítara utaráre sáat dedde tálla bóli dase, ki nam hoóde, Mog bagiye dase utaráre murungoré zulúm gorédde. Yían dase duniyaiye buzí faribólla bóli thaim ibár mazé ki gorédde? Murung loi añárar bái ende giya fotó maijjíl hoótte yían dase yían niyalai dedde. Te hás gorí yían dase báfito sailé, gujja zaito sailé, hoçé za foribó ebar? Arkanor mazé ziín añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr kessú obuz báiyain ziín niki onorá asó, onorár eçe foribó. Yíanor gujjar dase fáisala niyalaité. Keén? Onorá Arkanor mazé zan dór, fura koumolla. Zalem ókkolóre maror, Arkanoré loibolla, Rohingya koumor hók loibolla, nizor zano kurbani dór. Endilla mehénnot ókkol onorá gorór. Toi kessú kessú onorá dase fotó wagaira wagaira zodi mobail faiyé dóti gile onorá mari faror, maror. Toi ebar onorá iín ki goró? Ziín baáre dase hodún añárar Rohingya asé dé, baáre tuáñrar engana guccí ziín asé, iínor hásé tuáñra fotó iínoré di feçór. Toi ematta onorá ziín Arkanor mazé zan dódde báiyain asó, onorár engana guccí ki gorér no gorér yían onorá hákikot no zano. Tuñí goródde Arkanor mazé ARSA, Rohingya koumolla zan dór, zalemoré, ducmonoré marór. Kintu ziín baáre aigiyói de asé onorár engana guccí, iíne ki ARSAre sóiyi sapót goré, ARSAre zane dile muhábbot goré, náki ducmon ókkolóre sapót goré, ducmon ókkolóre modot goré, yían onorá sóiyi gorí no zano. Toi yíanor mazé onorá ki dó, onorár fotó hoó, onorá ki ki goródde, nogoródde, hána hoódde, nohoódde, ki goródde, nogoródde, iínor fotó ókkol onorá ki dó, ítararé dó, onorár cúddor egana hísabe, onor cúddor báiyottúare, yátoba onorár cúddor honókkan óibo, te onorá afana buzíyoré dó. Kintu afana úne ki goré? Thaim faile ARSAr loi ducmoni goré, noóite thaim faile de asé ducmon ókkolóre faida gorí de. Ei yían de asé aziyar notija niyeli aiyér de. Eén thaimor mazé, eén moukar mazé, sairó dhákattú Mog bagi hoó de íba fáñser de súlat, aziya de asé murung loiyé de folana teli fotó maijjé de, iín de asé social media niyalai di féler. Endilla ARSAr ejazot nái de, ARSAr torfóttu núuçe de, fotó hoó, bídiyo hoó, thaime thaime de asé YouTube or mazé, Facebook or mazé lok fa za. Toi iín niyeli hondilla aiyér? Ó onorár egana afana cúddor bóli ere boi mone gorí, eilla hoiyóre dó, kintu onorá ziín niki afana asé, onorá yían tahkik nogoró de ki Arkanottú táiyoré, añár bái hoó, añár boin hoó, añár folona hoó, añár mou hoó, añár dosona hoó, añár fuaijja hoó, íte ki ARSAr ducmon náki ARSAre jane male muhábbot goré, yían onorá tahkik gorí nosó. Ítararé amanot hísabe dó, ítara ebar de asé duniyar agamata ítara cíyar goré. Étolla ARSAr torfóttu zehón ekkán lik óiye, buzíba de endilla yá wakiya. Kintu bái ainde tahkik nogoré, añár bái cúddor bái, hoçé dibo, añár hotá baár nozaibó, aññí ziín diyum ín ítararé amanot rakíbo. Kintu onor cúddor bái, onor cúddor mou, onor cúddor fuaijja zibá asé, íba de asé ARSAr ducmon, ar de asé ducmon, añára Ruáingga koumor zibá ducmon asé, íbar dustó. Yían onoráttu sundor gorí age saá foribó. Baade ítarar loiyóre onorár fotó hoó, onorár iín hoó di faribá de. Noóite eéñte onor egana boliyóre monor issá diba, aziya de asé fura koumolla ducmoni boniyóre de asé muúntu ki niyeler. Sobut hísabe niyalai dedde onorá soó cúndor gorí social mediar mazé. Onorár hoto dóilla fotó, onorár hoto dóilla de asé daháni fara de jinis, beggín social mediat iín aiyér honti. Báfito sailé yían fa za. Añár buzári, e cóñra maincór obuz buzári. Toi endilla areggúa asé uá, mutti. Ziín niki tuáñror kiyangor mazé hantan diya, baade kualor mazé rong tong diya, odin añárar kiyangor mazé mutti no táke. Saudi Arobot bóle Riyador mazé mutti eggúa uiththé Ruáingar. Anis ne náki kuñuror banis hoóito no fari. Íte de asé lamba lamba fotowa ókkol diya cúru dóijje. Ó Ruáinga koum, tuáñráttu gairot hoó de inná niki ítar abasoré foila sádot duñródde, ítar abasoré fúnodde, tuáñráttu gairot hoiyóre ek zorra bór nái niki? Íte yar age maiyafuaindór bútoror baáror hoto dóilla fotowa ókkol, hoto dóilla bura ara hotá ókkol hoiyé dé, iín onoráttu foóra giyé niki? Éndilla uggúa nafak manúic, ítar hotár eká thútna masé Google loi ebán social mediar agagura duñrai beggúnoré fúnabor. Ar ítar hotá fúnodde íba hoilla nalaiyek manúic íba. Íte añárar izzot, maiyafuain hoó de íbar, musulmanor izzot. Éndilla uggúa maiyafuaindór, foroda maiyafuaindór hondilla bura ara hotá hoiyé dé, tuáñráttu foóra giyé niki? Toi social mediat to onorár muúntu ítar abas ín di no farir. Éndilla abas ín fúnile to maincóttu iman uddúa zaibói. Toi éndilla manúicor abas hodin, fotowa hodin loi kuñure thútna masé Google loi ebán social mediat kiyólla duñródde. Mutti kuñuror fua, zibá niki gawa tuáñre kiyangor táke de mutti, ítar abas loi kiyólla engori duñródde, ítar fotowa loi kiyólla duñródde, Ruáingattú moloi alem fúrai giyé niki? Íte fotowa dedde, Ruáinga koumor uore jihad foros no. Kuranor ayatoré hoóñikkattú hoóñikka loi zargói, hoó de Mokkar mazé nazil no de, étolla Mokkar mazé hoó de jihad foros no, Modinar mazé nazil óiye de, Modinar gúnottú foros óiye de. Kuranor ayate icára ikká diyóre hoiyé de niki hotá? Ettóttor mucírik kuffar ókkolor zibá mutti buli hoi nam diyóre, abas mutti anis buli hoiyóre, zibá abas lamar iínoré tuáñra duñrai duñrai zeéngorí moza gorí gorí fúnor, ar no fúnodde únoré loizai loizai fúnabor. Íte uggúa foóila sátot óiye de nafak, dusára nombórot óiye de munafek, tin nombórot óiye de bor kafer. Ar abas duñraibólla ódde fúnaibólla no foódde niki? Duniyair alem moloi fúrai giyé de niki? Ruáinga koumor uore jihad no, foros no buli hoiyóre ze fotowa gán lamaiyé, yiánoré tuáñra de asé zeéngorí duñrór. Honómikká no fúni no faro fán gorór. Íte hottór nafak de ítar abas ín tuáñra zattú honíkkattú fusár loicó na. Córiyotor ulla ulla hotá yar age maiyafuaindór babote hoiyé de ín honíkkattú farsonal fusár loiyóre loicó na. Baade buzí faribá. Dusára nombóror mazé fotowa der din ki dedde? Kuranor ayat bóle Mokkar mazé nazil no óde, Mokkar gúnottú foroz no, sirif Modinar nazil óiye de, Modinat foroz óiye de. Endilla uggwá fotowa asé. Beci begairotor hotá no, no hudaya. Ruáingga koumor uore honókkan baki nái. Jihad foroz no de yíanor mazé. Cók suba sára. Toi mor báiyain, hotá bec hoói bóle goloti óile maf gorí diba, obuz manúic. Toi ar de asé Arkan Rohingya Salvation Army lla beca beci dua goríba, añárar báiyain de lagatar mukabalar mazé asé. Toi incállah ítarar torfóttu hóbor hóbor uri aile onorar muntú share gorá zaibou. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.